Halo semuanya, selamat datang di channelku Sena 77. Kali ini aku membuat pisang molen. Siapa nih yang suka dengan pisang molen? Rasanya sangat enak, kriuk renyah di luar tapi dia tetap lembut di dalam. Yuk kita buat sama-sama. Masukkan 250 gram tepung terigu ke dalam mangkok Ini aku pakai protein sedang ya Tambahkan 50 gram gula halus 20 gram tepung maizena dan seperempat sendok teh garam Aduk dulu sebentar supaya bisa tercampur semua dengan rata Nah terus masukkan 50 gram margarin cair Untuk margarin itu ditimbang dahulu baru dicairkan ya kita aduk kembali sampai nanti dia membentuk seperti butiran pasir, nah seperti ini. Ini sudah cukup, lalu masukkan 100 ml air yang dingin dari lemari es. Aduk kembali sebentar. Nah, karena di sini mulai terasa berat dan agak susah, jadi kan aku uleni pakai tangan. Untuk tangan sudah aku cuci bersih ya tadi. Uleni sebentar saja sampai adonan nanti menggumpal, atau adonan sudah tidak lengket di dalam mangkoknya. Itu berarti sudah cukup atau sudah kalis. Tapi kalau masih ada tepung yang belum menyatu, berarti untuk cairannya bisa ditambahkan sedikit ya, tambahkan air dinginnya sedikit saja sampai nanti semuanya bisa menyatu dengan baik. Terus ini masukkan ke dalam wadah, boleh di plastik atau wadah yang tertutup. Terus masukkan ke dalam lemari es untuk diistirahatkan kurang lebih 30 menit. Kalau sudah 30 menit bisa dikeluarkan. Jadi ini adonan dalam keadaan setengah dinginnya. Terus akan aku bagi untuk adonan ini menjadi 20. Kalau mau lebih kecil lagi, itu bisa dibagi menjadi 25. Untuk ukuran 20 itu tidak terlalu besar dan juga tidak terlalu kecil. Nah, kalau sudah, ini disisikan. Jangan lupa diberi tutup plastik atau kain supaya tetap lembab, tidak kering. Untuk isiannya, siapkan pisang yang sudah masak atau sudah matang aku pakai pisang kepok untuk mengirisnya ini agak serong ya seperti dalam video ukurannya ini pisangnya sedang jadi akan aku bagi menjadi empat untuk bagian ujungnya aku buang sedikit kalau sudah ambil satu adonan kulit terus ini dipipihkan dengan rolling pin gila sampai betul-betul tipis ya usahakan setipis mungkin supaya nanti hasilnya renyah untuk pinggirannya ini aku rapikan sedikit, tapi jangan dibuang, nanti masih bisa dipakai lagi. Kalau sudah ambil satu pisang, letakkan di bagian ujungnya, kemudian lilitkan untuk kulitnya sampai menutupi semua pisang. Usahakan betul-betul kencang, tidak kendor ya, untuk bagian ujungnya. Kalau sudah, ini kita cubit-cubit untuk mengunci, supaya nanti saat digoreng itu tidak terbuka. Nah, seperti ini hasilnya. Lakukan hingga selesai semuanya. Kalau sudah selesai, siap untuk digoreng. Panaskan minyak dengan api sedang ke kecil sedikit. Masukkan beberapa, ini digoreng nanti sampai kecoklatan, tapi sesekali dibalik ya, supaya tidak gosong, supaya nanti matangnya bisa merata. Nah, ini sudah matang seperti ini, warnanya sudah kecoklatan, bisa diangkat. Untuk satu resep ini, menghasilkan sebanyak 21 ya setelah dibentuk, karena tadi bagian pinggirannya itu yang aku rapikan bisa aku bikin satu molen. Lakukan hal yang sama seperti yang tadi pertama sampai semuanya selesai digoreng. Nah ini dia hasilnya yang sudah selesai digoreng semuanya, warnanya cantik. Ini rapat, ya. Tidak ada yang terbuka saat digoreng. Bagian tengahnya kita lihat, tuh. Ini matang sampai ke bagian pisangnya, ya. Tidak ada yang mentah. Hmm, ini renyah sekali untuk kulitnya. Perpaduan dari gurih dan manis, pokoknya mantap. Dan ini dijamin, walaupun sudah. Dingin kulitnya tetap kriuk ya, dia tahan lama. Cocok untuk suguhan, sebagai teman minum teh atau teman minum kopi, ataupun suguhan untuk keluarga. Oke, okay, cukup sekian. Semoga bermanfaat. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, share, dan aktifkan juga lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan resep yang selanjutnya. Terima kasih, salam.